Ух ты, тағы кетті, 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 қармақ. Аңғарсай, аңғарсай. Шойк, еще дайнда укупи вормс. Так, бугун гиташ пишем же, не симся. Сейчас, Парлик, етрюнинг, еще ерлан бором жерует, он дэмин гурум зигатр. Гиташ пишем. Я, аспузан жигтер. Алпс, бля. Құрған зайын дәртті болуы. Кеше түнде істейміз бұны. Түнгі екі дейма, бір дейма. Бұны ваше тамыз жоқты жылтқан ең. Асты осын жүрді. Аң келі қара балық. Ой ба, бері қара өріп көтір өйдің. Надо близ на лягтрю, близ нам то сто зерно. Там шар бой. Татаешься. Плетем кощей пристолах там масса на бураже. Спал она. Я на доста. Опа, опа, опа. Опа, навар. Бар, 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 бар. Окей. Ишки. Ух ты! Каравал, come to me, Blackbird. Эй! Эй, слава богу, нар босха, не дыме. Маша. Так, перед часом зимой. Кит, кит, кит.
Барба? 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 Адем, адем. Тоқтат тұр, тұр, тұр. Адем тұр, тұр, тұр. Құраның бір елік сезондары жақсырды деген. Ана, Нелли. Ух ты, адем, адем, адем. Татыш. Эй, на, Нелли, не она сейчас? Я, не она сейчас, не она сейчас. Кит хамозин. Сейчас, сейчас. Уху. Адем. Адем, а? Верхняя губа. Маша. Жылан балкпен. Мүмкен сезондар жүрді жақсы. Бұл қарасаң бенсін бейсін бір жайпат. Тая жер, бір метр шар теріңдей. Бірақ бар екен, балы. Жұтсы жәрек. Сәкен қарма ұрып отыр, бірақ әлі шық бұятыр. Жейіп кетуі де мүмкін. Өткен жақсы ұрды қожа, осы иіріп атыр, иіріп атыр. Әні, әні, әні. Оп, оп. Оп. Маша. Патсек әтетші. Нарыс қыстай. Шытамай тұр. Түсті. О, ана ауыз шық бітті. Түсті. Бар ма? Түсті. Ей! Ана, әрлі өйде. Әрлі өйді нау. Не болды сәке? Құрам бақшылар берем сәне сегіз. Нара. Бұттыға оқып жүреміз ау, үшіншіне әлі қалып тұр өзі. Нәні саласын. Әдемі ақ нәні ағы жүріп тамашағына, дөу бүгінді. Нараға кеп кетіп қалды. Жұлқылау май тарты өйті, әймей сүйрек. Ауызын әйі жердігі. Ана өліп қалды, алшы. Басы алып тұрсы. Ба. Қақылып тұр. Жүріп бұрадыр ғой? Шоу шығарады жақсы. Бар ма? А? Райник жібермейді. Ей, тамаша. Ей, стандартты тастысты. Фэшн қытты осын? Райник жүтті. Тамаша. Аня қабыры көріп? Операционныға ма? Жейіп кетті. Өй, әдемі ол. Жейіп кетті ма дейсем, ол басына тұр екен ғой. Бір жүретті. Охо-хо. Моби Дик. Ауызын ашып көрді басы. Охо-хо. Опана. Эй, трофей! Мне Моби Дик. Базар. Ох ты, шкильгидин, мы вверх падыгина. А, достар. Саки, нас так кусич. Да, нас. Кена, помни, ведь какой-то кусич. Размер. Екі жарым үш келі береді ғой. Содан ұстай бере. Көтер көтер. Екі жарым. Қанша келі береді? Екі жарым. Береді береді. Тамаша. Келді достар, тебелер. Қанша аяғымен.
Астана. Эй, Моби Дик, чардың ба? Кәрі? Үй, красавчик. Оза шық кетті ма? Дегі жанағынан дүйім ба? Үй, красавчик. Так, көсей шық оңын ба? Монауын баш шапағы не? Шапағы не басы? Басы дегі. Ек келі ма? Бар, бар. Үй, амаша. Сәкен бағанан бер үші дайыр бөт осы болыпты, ақыр шарды. Нараға жіберісті. Ох ты, тағы кетті, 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 кетті. Эй, кетті, кетті, қырмақы. Артын шартшы, бар ма? Бар, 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 бар. Әмен бір, о. Эй, мұна пацан екен. Анаңғасында бүкіл оқ қалды, да? Бүкіл оқ қалды. Ух ты, ух ты, кет, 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 кет. Кет, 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 кет. Ух ты. Тройник работает, да? Эй, Майдейкин. Просто кишкентей лагин. Хан, что ли? Лан, бойнайкин. Салған жанай дур, вот. Так, достар, саат түскі уақыт жылан балық жүріп отыр, тамаша. 5 минут, 10 минут сайын орты тұр. Саласын аласын, саласын аласын. Нәресі тап қатыр, нәресі шы. Көрейген де үйірген. Опа! Бергел, бергел, бергел. Өзі келеді ошағы. Эй, на более меня. Карман вот прыгнул. Дима? Ух ты. Адим, Адим. О. Ей, красавчик! Адем! Бірге лайыр ол. Бұрын бір сазаншы бар. Бұл сазаншы. Бізі мүдей бір салшы. Кәне қолымен көрсетші бұл көтерім. Камерадан кішкенде көрінді. Бірге ала бар? Келайыр. Тамаша. Таши. Ne oldu dedim, ayda verin. Bunlar böyle. Kar kuyruğu lan bastı var. Tamaşa. Git kapirisonu yazılık var. Lan karsay, lan karsay. Bukta mı, bukta mı karsay? Оле, паровоз деген осындай болған. Берген ай. Опа. Паровоз деген осындай болған. Эй, шық кетті. О, майо. Ой, даңғарсын, еттің дым қалдырмады. Ой, бәлі әтеді. Жүгілігімен жүгілігі өтір. Кетті, кетті, кетті. Бар ма? Бар, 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 бар. Ей, тұла өтір. Ей, на дәуген, дәуген, дәуген. Ей, айлып қама. Сәке. Әйліп қама. Шығар, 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 шығар. Красавчик! Тағы трофей! Тағы сәркіттегі не? Амаша. Жыламалықтар өлемені батыр. Жақ, карпы қармаққа. Мәрек сұрап қойын. Ой, бәлі атадыр. Әйліп қалды, ашып кетті.
Жасаламыз. Жақсы сұп отыр. Бар ма? Өй. Аңғар артына екінші шығып қойады. Аңғарсай. Аңғарсай. Йомай, дәуі қуып келеді, аңғарсай. Амау жатыр жылан бол. Йомай. Аң, кейінші шығып өйдім. Әкең ауыз, отыр үйдеу қаңғымай деп артына қуып келеді. Маған келіншек оғдым, артын қоқ қойады бірге. Реген. Тамаша. Так, саласың әзірге. Тамаша. Бүгін тағы бір күн қонамыз. Анау садық толтырайық бір, екі қап, үш қап. Адам бас бір қаптан бүйірсі. Әлі бір асым етіміз ұр. Етімізге пайдамыз құрғалысы. Так, надан айлып қалдым тағы да. Жұнтынан шудырсым іші. Карпыда. Паровоз сүйрейді. Ау, бісміля, деп енді қарып жей қалды. Күн бүгін тамаша бір. Шамамен 33 градус па, 34 градус. Өбірі қалып тұр. Дәмді екен, ә? Ас болсын еттер. Қарбызда тамаша оған кезе. Давады. Шүлі андырды. Ауылық қапыс басып қалып бағана. Шүгіршісті жүгіршісі болады. Бар. Жылан бол қыштап қойды. Мен осы ұзаққа жіберген мұн. Аяқтан келді ол. Ауыз ашып. Ей. Ана суға тұншып қалатын болды ауызын. Тамаша. Размерде тамаша. Карп ұйғармаппен жылан балығы отыр. Тарт. Бар ма? Бар. Ескен тайға? Қарайс шығарсы бізге, қарайс келіп көптір. Нәреске. Ох ты, қаттат ба. Былай қарай тачы. Өзі тап шығарды. Шығарды ма? Ой, сазанчы көрін кішкенді. Ей, тамаша, бар. Сазанчы. Әдемін нұқапты. Сүйреп барады ұрғар маңды. Мазаңында килограмм ол еме? Әсі оған дейінгілер сүйремейді бұл. Қазақстан жүгірсе. Қазақстан жүгірсе түстір ма? Ей, бұл бала бей карпетник. Барын қайсазан дейсі. Но үш қармақ бірін қайсазан. Татай. Әдей ма? Айлып қама. Екі сазан келеді. Екеу. Екеу, шығар. Екі шыға, екі сазан сұқпаған ғой. Ағарды. Мұнан не апсам маңыз көп қапты. Үш сазан жатыр ғой. Чарты келіп. Екі шыға, екі сазан. Жігіттер, сағат бірдің уақытсы. Анарадың жарты сатып болмай болды. Арасында өліп қалатқан жылан балықтар тазалап отыр. Бүгін тағы бір күн боламыз ба. Ана ауыздар жарылып қалған жылан балықтар ғой. Сәген қытырлап терісін сыпырып отыр. Бізде еще мадеріміз бар. Осы көмек байпауылды. Иман ініміздің інісі. Анау былтыр ішімірі балық кегенізде видеода бар. Сылғысын тастап кетем жоға қарай. Мадияр рахмет. Осы жерді осы мадияр көрсетті.
Вообще утром я это туфтор, карась варась там. Ничего нормально. Конечно, малда я не курсим, наверное, хочу волпор. Маран, узди. Я с курсом дим. Какой-то рамыск на волк. Ой, бай. Шукур, шукур. Ах, сутр. Сазандар майда енді. Кеше аралғы бар болсын, сазын істеймей еттіқа. Урмашты сазандары. Шыламбалықтар жақшық шыламбалықтар бар. Шыламбалықты қап соқтап қалды. Бағана 2 сағат тоқтамай қау өт. Көрегені бұйырған. Осылай шетінен тазылап, анайда пенопласт халадиніміз бар. Оған салып саймыз термобоксқа. Көрек трофей күтеміз енді дегенмен. Еніліген әзірге 2,5 келі. Шыламбалықтың. Бар. Бар, бар. Файда ойдың бар. Нау гарасты көрдің ба? Нау гарастасы жалпақтығын. Гарасты көрдің? Екеуі де гарасты. Нан жалпақтығын да аралдың гарасты. Тамаша жүктер. Екеуі де гарасты ба? Е? Кәз соңын кезде дуплей дұр батыр қосылайын, екеулен шығарамыз деп келісі батыр кенді. Я аламыз бір бүрден деп ше, майламай. Ал Саке, кешкі табаққа не бізге? Бірлік ет сауда дүкенінен. Ерлан бауырымыз берген сүрленген етінен ет ашып еміз құдай қалса. Ет дегенде бет тарма. Ал Саке? Ерлан бауырымыздың жетін жейміз. Сүретін бе жібер. Рахмет. Кешкі асқа сол. Қармақ тоқтап қалды. Бір сағаттай ма жаңа карасы бір қармақ екеу. Көрегенде бұйырған. Жел басылмай тұр, дронды ұшырайын десем, жел болыпты дала. Жел басылсын, дұрласа сіздерге көрсетем, осыларға айналасын, не отқан. Жан жағымыз, на жақтың бәрі көл. Разлы екі тамаша болып тұр негізін аран табиғаты. Сол жігіттер арнамыздан алыстамаймыз. Бала бит тұқымдыққа сазан қалдырсай. Дәу сияқты қой, ә? Әдем, әдем, әдем. Тамаша, тамаша. Тамаша. Қуырмашының сазықтері. Әдем сазан қой. Тұқымдыққа сазан қалдырсын, әкай? Барын қайды. Жарты келіп. 700 грамм, 800 грамм сазандар. Тамаша. Мади бауырым, рахмет. Осындай тамаша жерге көліп бізді. Соның арқасында ұстап отырық. Шүкір. Дайласа, етке келі, Мади? Мади бауырымыз. Ет жейміз бір екі сағаттан кейін. Арқасынан өліп қаптай. Арқасынан өліп қаптай. Оралды. Шалабай атамның аруағы өте салуыды. Нән-нән-нән-нән-нән-нән-нән-нән. Неше сағатты өнім етірет? Бар? Тұрт тұрғы бар? Батикай? Шығар енді.
Так, стартан. Ай, акин. Шкоты. Шкоты, шкоты. Шалвай атамның арвағы. Шалвай атамның арвағы. Келді. Жаймен келді. Бана бала бейтсіп, үркітіп өтмен. Енді кем атыр. Ой, мұна ой кем қой. Оп, бар. Мен анау шәріп тұрмын. Ау. Назан? Охо, дәуігіне қарасың. Намен бірдей ма, надан дәуігін қой. Охо, аңғара трофей қарасы. Тамаша. Қарасы тамаша екен. Ей, осындай қарасыдан. А қарасыдарды қарасы. Осыдан бір 20 үн шығасын жетет. 20 үн шағасын. Е? Кешке қабыс бастау батыр жәнім деп. Жоқ па не? Жоқ, жоқ, жоқ. Егер шығып кетті үшін ол. Көрейік бір тұрды. Кентай бар сияқты. Сіздің шектері өнің ме? Әдемі. Сіздің шек. Міне деп етіміз дайын болды. Ал ас болсын. Бісіме бастайық. Ет дегенде бет тұрма. Яғни ерлан бауырымыздың етін көлік сөйленген дедім. Қызылордада ағайындырыңызға Титов мөлтек ауданы білдік ет сауда дүкенінде барсыздар осыны сөйленген еттер сатылады тамаша ас болсын жеген өзім жақсы үйрім далады ет асып жегенде Әдем болыңыз. Әдем тамаша. Так, бетеміз. Май ет. Сорпасы болса, өші керемет болады. Сәке сорпасы болады. Сәре тұстыр, ас болсын. Әне, қапыс деген осындай болады. Бар ма? Жәймен ақпай. Майда өйді ме? Шай тұрты. Шашар. Майлан көтті жөз жыламақты, әне? Неге олай? Әне? Тағы бәрсі олай. Кеш қапыс жігіттер. Достар, бағана сағат 2-нің кезінге дейін жақсы орды, одан кейін тотырып қалды, енді қайта бастап отыр. Жылан балқын қапысы. Жанана сағаны. Жылан отыр жәймен. Сәкен судың астындағын көрді өртеу, қауы отыр деп. Қапқышта отыр. Қоппана.
Топпана, көрпалы, топпала. Сеген суының астынан көрпті, жиып атыр деді. Крайник бар. Майдалар кетті жатты кешкісін. Таппаймай ма? Оған қарды, оны бұқылдақты. Сол құлдақты. Асалат. Әме. Асалат. Асаке. Кім сендерге балық істей алмайды, пашамайды дейсің? Міне де, бүгін сәкен қармаққа кірісті. Маған балық істей. Баяда 5 жыл бұрын. Маған сән қой әшейін десе. Барында жылан балық ұстай салам қолғындыр десе. Қолмен. Сәкен 5 жыл өт қармақты шеге еліп қойғанды. Карьерасын бітірген бейл қайтан бастады. Қоймады ма? Давай, давай. Сәкен нәрес салғаның өз өнер ғой бетіп бейтіп әдемілеп қасына жағандай. Көкөністермен бірге салып жүріп отыр. Огурцы, помидормен. Көрейін, тұт бір. Әзірге. Кешкісін бірақ майдалар шықтыр.